Anhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni anhapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. We are all called to become saints. And we can accomplish that by striving to follow God's commands and being united with Him in love. To be holy, to be a saint, means allowing God to live His life in us. Iyan po mga tugang ang nakapalaman sa mensahe ni Most Reverend Joel Z. Bailon Didi, Bishop kan Diocese kan Legazpi. Napigkot niya po hali kay Santa Teresa kan Calcutta. Yan. Saint Therese of Santa Teresa kan Calcutta. Baka mapasala ako sa pag-transcribe ko sa English. Iyo tabi yan, mga tugang. Kita na ngunyan mga tugang na pitsa 1 kang Nobyembre. Iyo po ang pigaapod na Solemnity of All Saints. All the Saints in Heaven. Solemn holiday of the Catholic Church na pinag-celebrar taon-taon kada Nobyembre 1. The day is dedicated to the saints of the church. That is all. Those who have attained heaven, it should not be confused with All Saints' Souls Day, which is observed on November 2, and is dedicated to those who have died and not yet reached heaven. Yan. Ang mga tao da, mga tugang na na nagadan, pero dahil pa nakakaabot sa kalangitan, iyo ang dapat natong rumdumon ngunyan tabing panahonin mga kalag. Kaya ngunyan, mga tugang napit sa 1, ang apod tabi kay ni All Saints Day, Solemnity of All Saints. Sa aga, ang apod All Souls Day na pinagdididikar kan simbahan para po mga tugang sa mga tao na iyo ang nagadan. Asin pinagtutubudan na sinda po day pa nakakaabot sa kamurawayan nin Diyos. Sa tuya, na ipagpadagos ang pangadji sa mga kalag na ini. Tanganing sinda mga tugang makaabot asin makalda sa kasalan, asin makaabot duman sa kamurawayan nin kalangitan. Kamurawayan na makasabay niyan sa tuyang kagurangnan para po mga tugang sa saindang pagkagadan. We are called to become saints, and we can accomplish that by striving to follow God's commands and being united with Him in love. To be holy, to be a saint, means allowing God to live His life in us. Sabi ni Saint Teresa of Calcutta. Yan. Kung sabihin mga tugang, dapat ang buhay, ang sa tuyang buhay dapat matugutan ta ang mahal na Dios iyo ang magyaon sa tuyang sadiri. Tanganing kita marhay, maging maray na tawo sa kinabana ini. Yan ang sinabi mga tugang para sa tuya gabos. Kita gabos na nagdadangog ngunyan sa radyo, sabihon ta daw sa tuyang sadiri. Amen. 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 Yan. Nasabutan po. Ay, very good ka ngayon, oy. Sa totoo lang, ngunyan na daw, mga tugang, All Saints Day. Pero kitang mga tao, madurumang kita sa sementeryo. Bibisitahon mga tugang ang sa tuya na mga mahal sa buhay na nagkagaradan. Sa pagbisitang yan, di paglingawan mga tugang na magpamisa, mas magparesponso sa paaginin misa. Tangani na sinda mga tugang matabangan kan sa indang bagahe.
na daradarang magabat habang sinaglalakaw pasiring duman sa kalangitan. Baka lamang may makaurong kitang niya na aga na pwedeng resource person ta para ma-explicar kimaray ini. Although, taon-taon tang pigigibo ini na pag-explain mga tugang sa Satuya Gabos. So, ngunya na aldaw, nag-ikot ako dyan sa sentro kan Legazpi. Nag-ikot ako sa sentro kan Legazpi. Di agwaring ako nakaabot naman sa mga lugar na, pero ang nahiling kong mga, dati, baka dara kang bagyo, ini baka so transportasyon kan bagsan. Dati ang nahiling ko dyan sa sentro kan Legazpi, pundig di sa may, ano nga ni ini na sa may post office? Di sa may post office, hanggang dyan sa ampangan kang LCC, sa Ibong. Hanggang duman sa may kanto kan Trilon, padigdis sa may Ayala, buda duman man sa Ibong, kadakol ng nakahilera. Mga tugang na mga burak, napigpapabakal, 150 ang pinakasadit, ang pinakandakula na nasa gariman na naka-arrange na 200. Pero ang burak na iyan, mga nahiling lang sa palibota, mga ano yan, garing mga Malaysian moms, etc. Saradit na mga, nahiling ko dyan sa palibot na nagkakabuda, iyan na baby's breath na pigaapod. Di ako nakahiling kay Rose kasubagon, haling kun sain, haling Baguio o haling Manila o kun sain. Digdi lang, pero duman, di ko aram kung igwa duman sa may Saod. May mga tindahan bagang burak dyan sa Saod sa likod. Di ko aram kung igwa, di ako nakaduman. Pero dyan sa sentro ngunyan, nariparo ko mga tugang na sa mga, sorry for the term, medyo mga ordinary flowers tabi. So, pwede mo lang nabit-biton, pasiring po sa sementeryo. Pero sa pagbitbit niya to, kamburak na iyan, day niya to kalingawan na dapat sabayanin pangadji. Maski sabwagan mo ang kipaingurag na burak, mga tugang na bibisitaon ta, kunday kita nangangadji, magiging baliwala ang burak na iyan. Importante ang prayer sa mahal na Diyos, tanganing ining mga nagadan na yaon na sa kadawang buhay, tama, nagadan, na day pa nakakaabot sa kalangitan. Mga tugang, may abante niya to ang sa indang paglakbay, ang sa indang paglakaw. So mga santo na nagkarilingawanta na dahil na napapangadyan, etc. Ini man ang mga gigirumdumon, mga santo na dahil nayaon sa kadawang buhay, alagad dahil po mga tugang natawanan, dahil natat narurumduman. Kasabay niya tong papangadjian asin ipangadji sa tabang kan sa tuyang kagurangnan. Sabi ni Kuya Nes, iyo tabi, Father, good morning. Iyo baga Kuya Nes, sa totoo lang, naramdaman ko ito si Monsignor Ham Moraleda. Yan o, dahil na nga, tarami na nga sa radyo. Kahit ito kambuhay pa siya. Ayan yung mga burak ngayang mga mahalon. Design man sa nangayan sementeryo, design ngayon sa mga punto, design man sa nangayan, dyan sa mga kwan, dyan ngayon sa mga mausoleo. Design ngayon burak. Dahil mga problema, dahil man niya kimaraot ka na mag-design ki burak. Dahil naman nga namatayan ang kanggadaan. Pero ang importante, ang pangadji para sa satuyang mga mahal sa buhay. Iyo anday niya to paglingawan, magpamisa. Kung mapamisa ka man dyan sa, kung mapapangadji madyan ka sementeryo, dahil na maghagad ki, magduman sa iba pang para pangadji na, agdaon mo para mangadji ka muna. Pag ikan masimbag barato, pag diretso niyang nubinahan, mahal. Kita na lang mga tugang magkaigwa ki sinsirong pangadji para sa tuyang mga mahal sa buhay. Tama? Una, maduro pag dyan sementeryo tabi, mga tugang, di magdara ki alak. Di magdara ki alak. Di magdara ki ano man na bagay na nakakahudong sa satuyang kalag, sa tuyang buhay. Di magpararibok. Kaya nga nang inapod na sementeryo, tayan ang sementeryo. Gusto sabihin kan kampunin mga santo. Tama ba? Garo, di ko na natandaan so nadangog kong mga paliwan. Pero, it's a solemn place. Solemning lugar. Bako na kita nagkakaraoke, mga tugang sa lugar naan.
Bako na kita nagsusururiyaw, sarong lugar na solemne. Na dapat pagduang kita naman, mga G. Hello? Sa totoo lang mga tugang, ang pag nagtiripwasa na kita sa sementeryo, basura ang abutan kang burak naan. Basura. Sa totoo lang. Di ba? Dagdag pa lamang ngayang basura ang burak, ang kandila nakadagdag sa polusyon, ang importante magsimba. Tama, magsimba, supadi, madyan sementeryo, mag-atindir kitang misa. Habang nagmimisa ang padi, solemne kita na magsimba, asin mag-atindir, magpartisipar, magparesponso, magpamisa kan sa tuyang mga mahal sa buhay. Kan sa tuyang mga padi ang representasyon kan sa tuyang kagurang ng digdi sa daga. Kaya baga si San Pedro mga tugang ang pinakainot na Santo Papa. Tan sa tuyang simbahan tinugdas basi po mga tugang sa pagkapagbuutanin man na Diyos sa tuyang kagurangnan. Kaya si San Pedro ang pinakainot na papa kan sa tuyang Kristiyanong Katolikong pagtubod. Kuya Nes, dahil ka basahon, so tinext mo sa kuya. Pag-una ko nga, si Monsignor Noe. Bagong tatara. Latosong ko ang texter tangi. Totoo, dapat kita maging kwan lang kita, maging common sense lang, di ba? Maging practical. Ang kalagdai pa nakakasakat sa langit, naga-shopping pa po. Latos ng tagang sarawayon ka na. Puro po di ako nindo kan makapilyo nindo Masado ka muna. Bueno, mga tugang, ini po ang hapot sa DCGB. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Pigchat kon si Monsignor Chris. King. Baka lamang maapudan taro da kon si Bishop ang apudan ko ngunya na aga. Adi. Nanailing ko sa post mi sa DCGB News Online. So statement ni Bishop ang nagpigko-quote kan sa moya tabing mga news writers. Yon sa moya na. Diba? Ano? Text ko na kung pwede kita sidom. Ano yan, si Bishop kaya buko naman pagpara isodbon, takadakol naman na pag-iisip ka yan, dakolo naman siyang mga ano yan, gigibo, mga tugang sa tuya tabi na simbahan. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang na dura kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi kita magbabago, tanganing maugmang atay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, yan po mga tugang makapagtaon ng proteksyon. Pwedeng mapugulan o mabawasan ng danyo sa atay, efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Madali lang tabi, Jimmy Sabi ni Ma'am Emma Martiliana, may pinadara sa kuya. All Saints Day, November 1st, Holiday of Obligation. Talaga? Holiday of Obligation. A reminder to all Catholics that this Friday, November 1st, 2024, is the Solemnity of All Saints, a holiday of obligation. This special feast day honors all the saints, both known and unknown. O nang pigsabi ko kasabago, who have reached heaven as a holiday of obligation. All Catholics are required to attend Mass on this day. This beautiful celebration gives us an opportunity to reflect on the examples of holy men and women who have gone before us and continue to inspire our faith journey. Wow! Magayonon, Ma'am Emma. Salamaton po sa imong picture sa tuyang niya na pagkaaga. O bueno, ramon taduan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol ang sa tuya tabing Chief of Reporters. Jim, good morning. Yes, Bibi. Pa-monitoring kita, pamirisyohan ka na mga
Kila. Yes, very good yan. Go, go. Digdi sa gibuhan sa Sacred Flame. Aha. Pag sa Rinen, Mr. and Mrs. Rinen Rose Grahida, tama Rinen. Rinen Grahida, ma-unpresyo kan kandila ta BBP para sa monitoring kan ma-reparo mo dyan sa mga panyin dyan sa mga pasirig sementeryo sa mga gilid-gilid. Apo. Mga maniwangon. Ang rin. Ang kandila. Nagsara. Bata Jimmy nagsara day, nagdara ko lang bitsa. Bigo ang kandila na pag sinulan mo, minatunglay tulos. Iyo nga nita, sa pagiging slim niya, dara ko lang ng mitsa. Yan. Pag sinuluan mo, ang kataraning niya mainit, minatunglay day man nag-upos kiluluway po sa taas pababa. Tapos may saludan sa irarom. Oh, minatunglay sa nakibigla, minatiko. Ganyan Yung pala sunatong na nakatindog ang daan ko ang stem tapos Yan. biglang binatumba. Arog ka iyan ang mga kandila na ibangon yan. Pero Yun ako yung nakalingon kandila- ng kahit ang panon, inabot ko si sperma, aluyon siya mag-upos. Paluyo talaga matunaw. Oo. Yung mga madalion pagkatapos may pagso takdag ka to so natunaw may saludan. Hindi Na. ko nanon ang purpose ka itong nasalod. Itong salod na ito, Jimmy, kokoo naman ito. Recycle. Oh, gigibo naman na kandila siya. Puro bundok. Pero ini iba Oh, man ini. gigibo naman na kandila. Yan na, nag-recycle man sana yan. So, kaya bagada dyan sa mga kandila, so, mga sugang kandila, may pigot ko iyan para gibon, garay kandila. Iban kalidad ka ni BBP Sacred Flame, digdi sa barangay Salugan. Init, mga mataba. Aha. Ang kandila tapos saloy maupos. Aramo niya to depende sa klase para sa karaman kan mga mapasiring sa sementeryo. Si Madam Rose Grahida ta BBP, live po kita sa DCGB CBP Henry Sangkor sa DCGB. Ma'am Rose, Hello. good afternoon, Manay Rose. Rose Grahida. Opo, maray na hapon sa maray na aga sa imo pala. Good afternoon na sabi ko. Ano po dahil yan na gusto ipa-describe sa imo ni Jim? Anong pagkakaiba kandila nan sa iba? Ano po, Miki ulit. Opo, may pigtatarama kasi si Jimmy na may kandila kada dyan na iba na klase. Opo. Ano pagkakaiba kang kandila na iba tabi kumpara sa ibang kandila? Paano? Dakulon baga na hilingming mga kandila na sarong sulo mo, bigla lang minaluyat, minabagsak. Iyo, minatunglay tulos. Pamiman, para bakal ki kandila, nagperaisip kami kung ano ang dahilan nga ta nagbabagsak na sararuan lang. Tan ko niyan, ini mga aki ko kaya saraday pa, yan talaga ang pinakainot na gusto kong gibuhon. Oo. Siguro mga 1980. Magibong kandila. Ang gusto mong ibagibong kandila? Kandila talaga ang gusto ko. Okay. Kaya lang nagtungtong kami sa kunyan sa pagluto kay mga pagkakan. So natakpan sa gusto ko talaga. Kunyan pinangibo mi na tangani niya ako gururang nakita dai nakita pwede magkapagparaluto. Takot ako mahawan o kaya igwanin magot. So ang ginibo mi sabi ko ma-divert kita sa kandila. Yan, pig discovery me. Nagparabakal ako kay mga libro. Nag-research ako kung ano talaga ang dahilan. Kung nga nagbabagsak. Oo. Na-discovery ko kung paano i-cure, ano ibalalaag. Ano talaga ang pagibo kung tanganing maging magayon tapos durable an kunyan kandila. Ngunyan, uni na nagpupuan-puan na kami. Iyo. So anong klaseng kandila po na napoproducer nindo? Haloy siyang matunaw? Haloy maupos? Haloy talaga maubos, lalo kung da ipig susuluan. Oo. Yan mga. Manay Rose. Paano pag Manay tama ang Rose. pag-cure mo? Manay Rose. Yes po. Simbag pakisaro. Takudutunta ka na. Haray-harayo. Dahil mo ako makukudot. Simbag patalatosun ta ka na kisaro pang balagbahag. Okay. So, seriously, di yan pong kandila na yan. Anong klase yan? Manggura naman po yan. No, sigun sa klase, sigun sa dakalaulaan. Okay. Talo, kung saday man ang kantidad ka yan. Okay. Magkano bang pinakasadi? Habang nagdadakula man. Correct. Oo. Ngunyan,
igwa kami ki mga inaapod na diping. Oh. So pigbubuntog-buntog sa nabaga. Sa tubig? Sa kunyon, sa week man giraray. Okay. Para Okay. pinuwak Okay. Manggurado po magiraray. yan. Igwang magpuon sa 4 pesos. Sa yun. Pataas. Ah. Pero pag may nagbakal sa mo na gusto ko ngaya, so 10 pesos on. Pero ang kwarta ko ngaya, 5 pesos man lang. Oho. Kitita ko iyan. Ngata, kaipuhan taning liwanag. Ay, Kaipuhan marayon man ika. taning- Iyo. Tigtatraman ako ninda, ngaya mapipirde ka mo. Dae. Kahit Ang po anong tawo, importante, kiliwanag. katao ka ki maliwanag na harong o kaya maliwanag na Campo Santo. Yes, okay. Saan po mababakal ang kandila mong yan? O nitabi kami sa Purokdos, sa Lugan, Kamalig. Oho. Harap lang kami kay Chief Jimmy. Yan. Ay, kamo maghadit. Yaon digdi. Apo. Ang presyo may rationable. Yes, opo. Ang lain-lain na design. Mhm. Kung gusto mong mahilig ka sa burak, uyan may burak. Oho. Kung gusto mo ning may kulor, May may kulor. kulor. Yan. Kung gusto mong may garo may makeup, Igwa. Igwang garo may eyeshadow. Yes, Oo, the best ne. naman pala. Ano? No. Anong material pa ang pagagamit pag ibog kandila? Ang pagibo kaya ang material kaya kayan dakol. Igwang soy wax, igwang paraffin, igwang hard soy wax, Oho. igwang beeswax, Miswa? igwang gel wax. May miswa po? Ano? Miswa? Ay, igwa man. Habang nagigibo ka, dapat makaong ka na kimiswa. Sarabay na okay. yan. Okay. Kuna mo, makakasalbar ka sa ko. Okay. Salamat Manay Rose. Good luck tabi. Salamaton. Basta dumigdi na lang, igwa pa. Iyo po. Okay. Igwa pa. Mhm. Magdigdi na lang. Kita ko sa Salamat tawag. kay Jimmy. Okay, Salamat yeah. sa Iman Re. Yes, Ikaw. salamat po. Bye-bye. Ingat. Bye-bye, Jimmy. Oh, yeah, may mga di-color-color ini. Pero ang pinakamahal gura no? Pinakamahal sa mo, 40. 40 may 40 sa dipping. so mga pang-pobre 4. So mga scented candles, iyo ang medyo mahal. So, ito sa pinakababa sa mo, 4, ubos na sa 4. Ayo. Opo. Yan. Mhm. Yan magkahiriling na sana dyan sa mga sementeryo tabi BP. Okay, Yan, okay. Nasa mga informasyon da parte ni kan na pagtugay ganyan to kan Todos Los Santos, Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. May pinareward sa ko si Mayora. Mayora Pauline D. Na Boss Joel, marinaga tabi sa imo. Madyan ako sa endo sa Mandata. Sa obligasyon ko. Boss Joel, kumusta ini si Mayora? Ang apod ko kumikay ni kay Pauline, Mayora ta. Gari sa mayor, karakol kang pigtatabangan, karakol kang pigduduruman na mga aktibidades. Sabi niya, pig screenshot niya so post ni Bishop Abet, Diocese of Tagbilaran. Yan, magayonon man nag-uro ng mga lay people sa naadi. Pero bakit ito may makaurong kitang padi? Mga lay people tabi, kita nag-uro na, magayon bagan sharing ta. Sabi ni Mayora, Pauline, Halloween, susog sa post ni ano yan, sa reposting Buddha posting kan mga nasa kwanta simbahan. Halloween nga is a celebration that does not worship the devil. Yan. Tango sa bundakan Halloween is hallows means holy. Kung sabihon, so Halloween is the celebration of the feast of all hallows, all saints. It is a day that Catholics celebrate the triumph of the church in heaven and the lives of the saints on earth. Yan, magayonon. Ano, kudiga kung nahiling na Halloween party, salbatana, ang mga iba-ibang mga Halloween na mga activity, ang mga akitipig, pasulog taki mga sungay-sungay, yan mga aki, pipa costume taki mga may sungay, ki mga uyan may mga garo skeleton,
ano-anong mga mga kunbaga, mga creepy thing, mga tugang an mga attire. Halloween party. Igabaga ki mga ano ito, treat or trick, di ba? Ano kung maggibo kitang Halloween party, ang mga attire kan mga tao, buda kan mga aki, mga saints, so mga bado nin mga santo asin santa. Di ba? Ano do kung narugan sa tuya? Kaya nga ni Hallow, kung sabihon, Hallows, All Saints. Ano do kung kita na mga magiribo kita ki? Kundi nagiging click ang Halloween party pag ang mga attire, so may mga sungay-sungay. Ano daw kung bagon tan tradisyon na yan? Christian man, deka lang kamo sa ko ma-offend. Christian man sana po ini ang mga bagay na. Imbes na mag-costume kita kami mga sungay-sungay, mag-costume kita kan suotong sumay. Ano nga sa kabugtak yan sa ibabaw kan payokan santo? Ano nga pod kaan? So, di ba sa ibabaw ng matalimon? Ano nga pod kan? Igwa kong nahiling na sa Netflix na pelikula kan eh. Ano nga nang apod kaan? So nasa ibabaw kang payo na matalimon, may term kan eh. Naling mga gusto na iling ko sa Netflix na Madre, istorya nin Madre, so itong matalimon na ito, piglalaog sa lawas niya, ano nga pod? So sa payo, na, gamos bagang sandoy ko kanya sa ibabaw, may apod kaya eh. Dabi, dapat, kung diadema, may English kaya yan. May English eh. Nalingawan ko lang, hood, bako hood. Paralansi ka naman iduin. Bago tabi hood. May, nahiling ko sa Netflix, so saro na istorya nin sarong, kuan, nalingawan ko sa term na, hello, Halo. yan, the best, Madam Halo. Thank you po, yan. Hello, yan. The best, yan exact term, Halo. Kaya baga may kanta kaan si J-Lo. Hello, hello, hello. Ano, karaw man sana. Halo. Yan na yan sa payo. Kan mga images, in mga pictures baga. Ano kung ano ka ng attire ta pag may Halloween? Diba? Mga costume ta, mga kwan, mga ang costume ta, mga so mga popular na sulog nin mga santo. Natudong kaya kita kan susun salbatan ng pangyayari. Mga aki, patudon mo ka nagsungay-sungay. May pagparapato. Stoy. Darakulaan kan mga aki ta na may sungay-sungay ang mga kung ano biga-attire ta dyan ng mga Halloween party. Iya po, mag-isip sa masunod. It's a long time tradition, mga tugang, pero dapat kay puhantang bagohon. Diba? Takon araw ka na. Yun na, nasabutan. Halo, yung manang chat sa kuya sa amigo, si Madam Odeline Dado. Yan. Okay. Hello. Hello, hello. A hello, also called a nimbus, aureole. Sorry, baka ma-mispronounce ko yun eh. Aureole, o aureole siguro. Glory or gloriole is a crown of light rays, circle, or disc of light that surrounds, niyaan po dyan, na matalimon usually. Ayun na, nagkarintinda na kita. Tangon yan, baga mga tugang piyestang gadan, kung ano-ano mga pigigiributang activity sa palibot. Pero ang importante tabi, kita nag-uron-uron ngunya ng mga lay people kita. Kita nag-uron-uron. So, abot kan sa tuya sa nang pagkasabot. Kung paano ta iyan, si seryoso, as in ipapangadji, mga tugang ang mga taong nainot. Kitang mga tao gusto tatabi ko yan is makaduman sa langit. Di ba? Iba kung nahiling na. Iba kung nahiling sa TV na nagsermon. Kitang ngayang sabi kan sarong padi, magayon sa pagkasermon niya, kitang mga tao kaya kita nagiging maray, tagusto ta ngayang makaduman kita sa langit. Kung kita ngayang magadaan. Bako ngayang iyo, hirapot nyo sa mga nasa loogan simbahan. Bako ngayang iyo na gusto tanggabos, makaduman ngaya kita sa langit kung kita magadaan.
parakpakan sa mga tao. Iyos nga po, iritasan kikamot. Sabi kang pade, o ngunyan nga mismo, sisay na ang gustong magduman sa langit. Sabi kang pade, o bakit? O bakit walang nagtaas ng kamay sa inyo? Diba? O yan, tabi yan. Mga tugang ang kwanta, ang ano yan, ang sising yan. Okay. Good morning, Henry. Kung costume ki mga santo, sulugon ta pag Halloween, di garo yan Holy Week. Latoson ta kasaro ka man na. Uy, creativity nga ni. Ako man ang Holy Week, ano. Di ko sabihin, maging creative lang. Ayan, di ba? Maging creative lang. Salamat po sa mga nag-text kang Halo. Okay, leave. Okay. Good morning kay Dr. Jing. Abad, nag-text pa lang si Dr. Jing. Maray na agad tabi sa imo. Iyo baga nga ya, glorifying devil. Yan. Tama po yan, sir. Magasto pa ka para ipangadji, so pwede man sa nakita na lang mag-pray. Direkta silent lang. Dahil panggastos. Iyo baga. Kitaan mga ji. Kung i-offerta sa misa, kan sa tuyang mga kapadean, sa mga misa na naka-schedule, sa mga sementeryo may mga misa dyan, kunyaw kita sa ibang mga lugar, dahil ng panahon magkapamisa, mga tugang, imangadji kita, ipangadjitan sa tuyang mga mahal sa buhay, nayaon na po mga tugang inot ng nagadan. Pagpatay na po ang tao, that is final destination. Mas kidarahan mo yung kisarong truck na burak, wala po yan value, maglupasay ka man sa Campo Santo, that is useless. Kaya, dapat pagburuhay pa, ipakita ang affection tabing buhay pa. Tama po, sabi ni 8720. Iyo baga, habang buhay pa, tama na. Habang buhay pa, mga tugang ang satuyang mga mahal sa buhay, at tama na. Asikasuha, habang nagugurang pa, kitang satuyang mga pag-iriba sarong, ipahiling mo ang pagiging compassionate nin tao. At tama na ang satuyang mga relatibo sa sinibapang mga amigo na kaya pa kung kita makakataon din ano man na klaseng pag-ataman. Takong gada na, final destination yan. Dahil na kita, mga pangadji na sanaan makakasalbar sa inda. Bako na kung ano-ano pa. Iyan naman, ang burak, dahil man kimaraot. Dahil man kimaraot ang kuhan. Na, iyan, mag-iserve sa ng design, disenyo, kumbaga sa pelikula, props. Kumbaga sa TV, props. Sa TV, television show, props lang iyan. Sa sementeryo, minagayonon ang mausoleo, minagayonon mga tugang ang mga netso. Tamay mga burak, pipa pinturahan ta. Props iyan. Pampagayon sa matakan mga tawong naghihiling, ay wow, magayonon ngayon mausoleo. Buda ngayon iyan ngayon na puntod ngayon. Kamal kang burak. Ang nakaka-apresyar sa buhay na nakakailing sa sementeryo. Pero ang gadan, inda ko sana, kung ma-apresyar ninda yan, pangadyan sulaminting dapat ang gibuhon, mga brothers and sisters. Uningon yan, naga-parade of saints digdi sa parok ni Santo Domingo. Pagkatapos kan 6 a.m. na misa, nagaparada mga aki nakadress up as saints. Tamuya ninda, may 30 plus participants pang tulong taon na ini. Sa na Jenny, Santo Domingo ini? Santo Domingo, sa Santo Domingo da asan ini? Doon sa Santo Domingo mismo? Di ko aram eh. Aputada o. Talamat na. Ini, araw kayo ng pigmimin ko. At sabi, parade of saints digdi sa parokya ni Santo Domingo. Saan daw ini na parokya ni Santo Domingo? Dahil ko po aram kung saan. Pakitext daw po edin texter ta kung saan na parokya. Yan ang gusto kong sabiyon. Diba? Yan ang gusto kong sabiyon, mga tugang, na igwa kipigaapod na parade of saints. Imbis na paksulogon mo ang mga sungay-sungay. Opo, ngaya padre, nasabutan mi po. Salamat po, nasabutan mo. Alright, o bueno, okay na, alas 8. So mga flowers ta, dahil kita gusto mo Angel magluwas Angel, ikan maghiling kan mga presyo kan flowers sa sentro kan Legazpi. Ta, arak mo na. Ay, garmay nag-aapod.
Hail, okay. Thank you, amigo. Tabi, Sandali lang. Halak na. Baka nagsimbag na si Monsignor Chris. Makuha kita. Mapaedukar kita kay Monsignor Crispin. Tabi, ang ano yan. Alright. Ay, may naka. You are already on call. May nag ay, sandali lang. Slide to answer. Yan, okay. Hello? Hello? Bago ang kapirmi. Ano balita? Napindot ko sa paghapon mo. O diba, Oh. bago ang telepono mo. Aliyo na yung cellphone ko. Kaso hapon nga ni BP, ali kang ginubatan. Nakulong duman siya nag-Halloween costume bagang mga aki. Oo. May mga sungay-sungay niya. Kung natatawa rin kita ini ever since. Oo. Nang Halloween bagao, paano sa tuya, tatak sa payuta, pag Halloween, tarakutan, Iyo baga, yan na trick. Ano yan? trick or treat. Trick or treat. Yan. Oo. Eh, mga traditional. Hindi ko aram kung siya na alin Dahil traditional. man ang Sagot mo kwan, yan. ano yan? Develop pa. Halian sa ibang mga lugar na pagtubo na dinaraman digdi sa tuya man. Pero Iya, na-pressure pero- ko uning Parade of Saints sa Domingo Parish da. Magayon nun da. Oh, parehas baga, duman siya na akong relay sa Pictaramo na natakita o nagpapara ardap ka na tarakutan na. Titakutan sa diri, tapi natakutan nga ng aki, itatapos mo pa kustumon mo kay mga durdemonyo. Ang inabot ko kampare, ano ibang mga magulang ang pagkatakot sa aki, pulis. Pumondo ka ngayon, ipadakop ta ka sa pulis. Masugpon ko tako sa imo. Kaya naklantan mga pulis. Kanyang baga may nakapost. Oo. Ang pagtatakutan na ko dyan, LTO na. Ako na pulis. LTO na pa. Okay. Salbatana. Sige, Migo. Salamat. Sarawayo na. Noel iniyo. Iyo ba lang na sandali lang tabasahan ko sa mga reactions nito para makuha na kita. Sabi ni Ma'am Yet, Morning Sir Hen, kami po ng mga senior citizens kan barangay 1 EMs nagkaigwa ki Santa Cruzan kaini pasanang Mayo. Sinulot mi so mga costumes kan mga santa magayon pag-ilingon. Dapat talaga All Saints Day look lalo trick or treat yan nang suluton bako itong costume na makatakuton. Yan, di ba? All right. Sa Santo Domingo para yon, sa Santo Domingo po Parade of Saints. Iyo kay Father Kwan. Siya nga ini si Father Samparo-Kuraparo ko ta diyan. Si Father ng siya ni si Padre na nasa Puro Kandila ko Tony Pet. Si Father Tony Pet Balyares tama ni Balyares Tony Pet Balyares. Si Tony Pet, Father Tony Pet, yung kuraparo ko dyan. Yun dapat, di ba? Mangarog ka na. Parade of Saints. Yan, di ba? Ngani mga tugang na magayon. Tabi ang, ano yan, ang arugan. Ngunyan na pizza o negosindang Parade of Saints. Magayonon, bagade. Magayonon mga tugang na, ano yan, na paghilingon. Ang sitwasyon kanarog ka na bagay. Alas 8:17 oras mga tugang sa Pilipinas asin po sa DCGB. Magayon ang baga na pag-arog kay ning ano yun yan. Kitang naguro ng mga kwan, nakita ng mga like ko na sa tuyang sadiri na mga eksperyensya sa buhay. Okay, sige, magbabalik kami sa iba pang istorya. Alas 8:19 na, magalipas lang kan mga pagiramdam. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Anong ulam sa Friday? Matik yan! Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan.
Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilig, meron ka ba? Asim kilig ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DZGB. Ini po ang hapot, alas 8:25 na. Nalog ko na Ronald Sulaib ko, ano? Okay na kita. Sige, tabi acknowledge tan mga donors ta. Tabi sa tuya, tabing DZGB Operation Daramayan 2024 for Typhoon Christine. Sabi ni Boss Raul ng EBA, PYC Enterprises. Pero naman kung may gusto dati mong kumpanya. Si Boss Raul ng PYC Enterprises. Araw kayo ni may Halloween ngunya, may Halloween, may undas. Importante po sa mga barangay, importante mga tugang sa mga otoridad na may VHF na radyo kita.
Ang pag-arapudan baga, kung yan sa barangay ni Dumay Cementerio, ang pag-arapudan mas madali po kung igwa kita ki VHF kumpara po sa cellphone. Dumamang kamo kay Bossing Raul dyan sa PYC Enterprises sa Orosite. Dakulon siya dyan ng mga VHF radio gamit pang communication. Yan po, matatabangan niya kamo para matawanan iyang ki-permit sa NTC. Yan. Sabi niya, ang burak kaya ngaya paglilubong ang gadan piguhulugan kiburak. Simbolo da iyan kan pagkamuot. Yan. Thank you, Boss Raul. Digdi po sa Manito Parish, pinuunan kasuhapon ang Parade of Saints. Thanks to Father Nick Biluno. Oh, sama nito pala igwaman adi. Ma nito Albay. So parokya kan ma nito. Igwaman daki Parade of Saints, the best padre. Father Nick Biluno. Salamaton, amigo. Maray na agatabi sa imo Magayon ina mga programa na pinagigibota sa tuya tabing mga parokya. Joshua Bino, may report. Alas 8 na po oras mga tugang sa DCGB. Joshua, kamin Joshua. Yes, CP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kadaklan sa daradang kong hapot, nagsisindahan mga bura. Tayo ng bawas. Medyo nagkigo kaya dito. Then paglangkaw sa presyo ka na bura, digdi sa nagkapira ng mga tindahan. Partikular na sa may likod kay Legazpi City Public Market. Kaya ngunya, may mga roses dyan. Kaya kung nailing roses. Pero limitado ngunya ng burak na sa mga mahalta. Pero dahil man nagka-transportar kimaray. Sige, go. Actually, Tadig sa sentro, nag-ikot ako sa bagong alas 7. Nagkariling ko sa mga simpleng burak, sa mga... So, yan dyan, sa Malabog ato nagkariling yan na pigtatanong. Bibisbet. Pero, okay na yan. Importante. May bit-bit pa siring sa sementeryo na. Actually, di man mapamati sa gadan kung mahal ano barato. Actually, BP, kasod nagpungkit ang maglibot. Dumang kita nagpoon sa may atubangan kan LCC. Kaya man duman so saro pang... Nag-aga ka palang kilibot. Ano? Haliwigon sa libot mo. Nakaabot ka pala. Nakaarabot ka dyan sa likod ng kansaon. Kasapong ka pang lilibot. Kasod ba? Duman sa may LCC. Sabi, may nakalmuda. Roses na tulong kwan. Dinosina buda tulong so. Nabakal ka nakipitong roses na tulo-tulo ang laog. Ang luwas ka, ako ang patay. Patay ka talaga pag na-discover ka kang gibo-gibo mo. Man nagbagal si Diyos mga hindi kiburak. Ganyan ko ano. Ganyan ko, 31, nagbakal kiburak. Yung nga, hindi nga, 7 nga yung pidaso na tagturulo. Patay ka talaga. Dahil nga ako, dahil nga sir, so ito nga yung supang daraga. Talaga nga ako. Bako man niya sir, panggadan, pang daraga nga yung binakal. Adi nga ako, siyang patay kaan. Goodbye. Okay. Yes, kasod na, BP, sa initial tang paglibot, sa pakipag-oral tax sa nagkapta ng mga paratinda, duman sa may atubangan ka na LCC Mall, Barangay Lapu-Lapu, napinginti man kaya talaga kan Bagyong Christine, so delivery tabi BP Henry kan mga burak. And ang naging pasistema nga ni, masutrak na may kargang burak, mababa nga halimbawa sa Camarines Sur, tapos ilulusad sa mga burak, ita-transfer naman yung panibagong truck. Takon day makaagi. Dahil nga sa baha, nadarakan nung minaging si Bagyong Christine. Kung kaya medyo delayed man sa pag-abot kan mga burak digdi sa mga saudan, nahiling man. So pagmahal ta depende sa presyo kay ni ta susog nga ni sa pagipag-ulay ta. Ining Malaysian moms na dati ang bakal linda per dosay na 250. Minapatak na, minapakulay na depende sa kantidad 380 pesos. Kaya napiritan man siyempre na medyo magpatong man dagdag presyo sa mga piga dinisenyo nindang mga burak. 150 pesos na nahiling taligding pinaka barato na arrangement ni na mga burak kompuesto Malaysian moms o sa color puti mga tabi ni BP Henry na sabi sa mga paratinda may nag-abot naman haling dangwa, may nag-abot naman haling Bagyo. 150 pesos ang pinakamura and so sunod kaya yan 200 to 250 pesos and so mga medyo mahal-mahal na ining minakantidad na tabi BP Henry ni na 500, 550 and so mga special na arrangement tabi BP Henry yun ito so minaabot naman ni na ribo lalong-lalo na itong sa mga darakula. Manoy! Ako yung sarong tumpok mo nin burak
800 po. 800. 800 po na yan. Anong mga klaseng burak po ang yaraon? Mga Malaysian man po, saka Carnation. Tapos sinabi nga po ito yun. Golden Tears, saka Bibis Breath, Carnation, Malaysian man. At nailing may manoy, gari kulang mo niyan manoy sa mga darakula bagabor, sa mga special na maraya, tapo ito. Kulang talaga siya. Ano nga tayo, nabot kita kibagyo. Siyempre, so pati sa biyahe mo yun, nagkakantala dahil ganing biyahe. Dahil sa muya orite, sa ibong dahil nakaburak, sa ini nga, dahil nagkaburak-burak dahil. So, ano nga nila. Sa stranded, ibang na pinadara nila. Okay. Ini, sabi naman, ining Malaysian moms, dati ang bakal da kayo nito, 50 mo yan, 380 na ampere doon na, nagmahal mananggat. 500 nga, tabi sa ngunyan. 500 na pala, 500 na ngunyan. 500 na ngunyan. Sa ano pa yan, sa pool pa lang yan, sa kapital. Sa Manila po. Pero tingnan mo yan, tawa Mikael, 600 na. 600, mahal pa lang talaga. Sa, ini man rin na 800 mangun yan, sa itong tinipabakal, 100 lang po yan. Ako doon na rin ang lugar na po, 500 lang po. 500 lang, kaya nagmahal man talaga. Ano para mo tabi maray? Pero malay na po, sir. Silin po yun del mundo. Yung Silin del mundo. Yung tabi ang bipili sa likod kang Legazpi City Public Market. Informado talaga na nagmahal na so burak. Kulang talaga so nag-abot BP dahil nga ni apektado pa ka namin naging bagyong Christine. Yung tabi BP. Kaya naklang di man agad na mahiling tang burak. So mga ordinaryo, Malaysian moms, baby's breath, mula sa mga orchids, sasabi ka ibang paratinda, domestic yan dito, local na yan, halit dito sa tuya, dahil naman halit sa ibang lugar. Iyo. Wala dyan sa kuhan, wala dyan sa mga flowers na nagkarling ko kanuminaging mga taon. Kaya gara apektado kang kuhan, apektado kang kan bagyo. At sabi nga ni dito ka ibang paratindang nakaulay ko, so iba nga ng mga burak, sa biyahe pa sila, nagkaralapa na, stranded, dahil sa mga na-experience na pagba sa Tigagian, bagang mga main highway. Kaya nagiging pa sistema, pinapundokon sa ilang lugar, ibibalyo naman kipa ni bagong truck, para makantos na nabigay sa mga saudan, hindi man sa tuya sa Legazpi, sa iba pang probinsya Katalbay. Yes. Okay. Sabi dito, na dagdag na istorya, 150 ang pinakabarato, 200 to 50, 500, puto ka sa 800, and so pinaka-special talaga, sa diri mong napalisain, minabot na rin mo. So binakal mo, manggura ano ito? So binakal mo? Nagluya so kwan BP. So signal? Wara-wara? Nagwara-wara so kwan. Okay, sige. Okay na, param na. Thank you, Joshua. 8:37. Jimmy, nasalita, may report. Good morning, Jim. May apilo sa mga konsumidores ng tubig sa Ginubatan si Engineer Wilfredo Arevalo Jr. BP na Ginubatan Water District na nangangay po sila nin pagsabot kan mga tao dahilan sa daypan na normal ang water supply sa Ginubatan dahilan sa durante kan bagyong Christine iguanin mga landslide kung saan ang mga linya o tubo ng tubig hali sa Murok-Burukan, Mauraro, nagkatarabunan ng daga so iba, nagkadiris align kung saan iyo ang pighingawa kan mga nasa technical department kan munisipyo na maibalik sa lalong madaling panahon ang bulos kan tubig ang problema dahilan sa extent kan damage dahil ini basta mahihidali. Ang diskarte habang nag-iirahay igwang sistema na pigpapanuan nguna ang water reservoir habang nagpapano ng tubig, urog na sa banggi, sige man ang trabaho, pag kinaagahan po na 5:30, bubuksan ng tubig, papabaluson sa mga linya, kan mga konsumidores, sundo maubos ang laman kan water reservoir. Sa madaling sabi, kay puhan, pag nagbulos ang tubig, sa tuyong aga, mag-stack na, magsalud na ang mga konsumidores para pag naubos na, an bulos gikan duman sa reservoir may stock sinda na magagamit bilog na hapo mag-aga sa pagkabanggi daiki bulos an linya sa source dainin problema sigon kay Engineer Arevalo bastante ang tubigan question sa mga linya iyo an pigre-restorar ninda kung kaya kay puan sa buton kan mga namamanoan ang sitwasyon dahilan sa
pigihinguwa man kan munisipyo na isa normal ang bulos kan tubig, kundi dahil basta-basta na mga pagkukut-kut kan mga tubo para magkatugod ini asin maibalik sa normal ang pressure. Iyo. Ang importante, nakakapabulos sinda ang question limitado sana ang supply. And Iyo. ngunyan na pagkaaga nga ni, mismong si Mayor na Chino Garcia ang magkakaiguan in site inspection duman sa Muruk-Burukan, Mauraro, source kan tubig. Dangugunta si Engineer Wilfredo Arevalo sa sayang apelo asin paliwanag sa publiko ginabatan. Yung namisalin sa YouTube natin sa landslide. Okay. Actually po, kung talagang nakaschedule lang po siya for after ma-inspection namin yung area, napag-decision po na ang gagawin po natin muna is dugtong muna yung mga tubo. Kaya natin dugtong muna po. Sa party sir nag-landslide na nag-hero sa mga tubo? Sa Burukan source po natin, sir. Sa una lang po ng source po natin, sir. Sa Mauraro? Yes po, Mauraro. Burukan source po. May Burukan source. Bali po, ang nangyari po, sir, nag-landslide siya, na masalan yung tubo natin, nandiyan sa mga gap in between the dalawang mainland po natin doon, sir. Tapos yung, after that, sir, the next day, nag-ayos na po kami, natugod na po naman supply, na-repair na po yun sa mga mina, may major leaks. Nagkataon lang pa sa pag-repair ng dalawa, kumapante yung ibang mga leaks sa unahan kasi yung lupa niya, sir, nakadiin dyan sa lupa, yung ibang isang pipe natin, medyo luma na steel pipes. Yan ta, BBP. Ang paliwanag magda salud-salud ng una nanganing dainin igwasin danin magagamit sa panahon na nawawaran kay bulos ang mga Yan linya pa ang kanto. rason, Jim. Nagkaperang alun sa ko na nagdetect sa mga taga-ginubatan. Dengay kaming tubig. After kang so typhoon baga, so baha. Landslide na nakadali. Liman-limanan ko itong biga para basa ko sa order mapudan sa Mayor Chino. At least may inspection pala ngo yan. Ito ang rason, may mga darakulang tubo na na-damage. Naghirero. Na-disalign. Oo. So iba naputol. Kaya nagtuturugod sindang ngunyan. Yes, okay. So ito ang rason palanta. Nata-data daing tubig niya kami perang aldaw na. Kaya siguro, dito sa inspection kayo sa waterworks, ano? Iyo, base baga digdi sa payag ni Engineer Arevalo, kinagahan after kami, Christine, nag-inspection sila ito sa findings. Kaya nga yun ang siguro, may ginigibo mang gayod na mga dissemination sa sendang sistema kung paano ma-impulse sa po. Pero, giro de aram ang kadaglan sa taga-ginubatan, nagaparatrix tako digdi sa mga tao. Sa paginakan di si GB, maya siya kaya nga, ngunyan maaraman ta na ikaperang aldaw na. Amo. Yawa? Pero at least ako apresyado ko so lakaw ni Mayor. Nadudumanon niya mismo, ilingon niya para ma-fast track ang pag-resume kang bulos kang tubig. 9:30 and makondusir siya kay inspection and ditong sa mga nagtatrabaho. Pero sigon kay Engineer Wilfredo Arevalo Jr. Dai man zero talagang dai nang nagbubulos. Igwa maluya. Nawawara talaga pagkabanggi. Nag-i-stack na naman sila sa water reservoir. Pagbanggi ka na kay bagat sabay-sabay nagkakarigos, kaya minawara ang bulos kang tubig. Mag-stack na sila as early as 5:30 mabulos na naman. Stack na sila. Sundo na yan gagamiton man nila sa pagkabanggi. Yes. O yan ta, BBP. Okay. Helicopter na naman, Gwa na naman. Ikaw nakakontak nga ni si RD. Helicopter na naman, Luminayo. Ikaw na naman. Pasiring na naman. Jimmy na salita di si GB nyo. Salbata ng helikopteran. Bueno, thank you James sa report. I-acknowledge tayong latest na donations mga tugang para po sa tuyang operation Danamayan 2024 for Typhoon Christine victims, no? Diyan lagi po sa tuya na palibot. Ang latest na amount is 45,872 pesos. Yan, ha. Robux 5,000 pesos. Kuya Alan, Imperial, 1,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, additional 1,500. Another Anonymous, 872 pesos. Kristen Novela, 1,000 pesos. Kanma nito, Anonymous, 1,500. Bilianas Store, Daraga Public Market, 1,000. Integrated High School, BU High School, Alumni Association. Yan. Integrated Albay,
BU High School Alumni Association, 25,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Another Anonymous, 1,000. Another Anonymous, 1,000. Susan Bonete, 1,000. Anonymous po na 1,000 pesos. As in, another Anonymous, 3,000 pesos. Shara, sinabay mo din sa pinruan ko sa mga kasapon? Yun na. Pinruan ko sa mga kasapon, nasa Gcash. Di 45,875 tabi sa tuyang running total. May mga 4 pick up pa kami kay Madam Melindawi ng CMD, si kay Dr. Rolly diyan sa BRHMC, kay Madam Geraldine Geraldine Austero, Bachelier Building in front of Fuel Hub Gas Station, cash and clothes anyaon sa iya. May mga in-kind donations tabi, Sir Gerald Rafi Golyena, Rawis Legaspi, Dr. Jim, Ray Baloloy, Washington Drive, Christine Novela, Manito, Peter Bitangkor, Barangay Sagmin. May tulupong anonymous, tabi na may donation in kind digdi, used clothes, Karaklan. Manay Bilin Imperial, pigatod na kasabago ini tabi, Shara, ining kay Manay Bilin, yun ang magasay mo. So ngaran, pigatod na ini, kasubago, dili sa DCGB, yaw na po duman sa kuan si donasyon ni Manay Belen. Yan. Pick up na po ini. Okay na. Tabi ha, okay na ini si Manay Belen. Dr. Jing Abad, maray na hapon tabi, maray na aga. So kay Dr. Jing, nayaon po diyan sa Lucilo Eatery sa kataning kang Sisters Massage. Ganun man. Lucilo Eatery. Yan. Tabi, for pick up tabi ni Dr. Jing, salamat sa used clothes, buda may rubber shoes, may mga rubber shoes, duman, buda paracetamol. Yan, thank you tabi Dr. Jing ha. Then si Jennifer Armenta may used clothes man sa clothings dyan sa barangay 45 Dita, Legazpi. Okay, yan tabi ang latest na no. Baka next week may kwenta na yan. Makagibo na kitang paagi kung paano madagdagan yan na maidarata na po duman sa kuwan. Naputong ko muna si Samoy Atabing Station Manager. Okay. Okay. Reaction sa report ni Jimmy. Pauno nga po makatipon tubig na pag nagabolos po, wala nga ni 5 minutes, cut na po. Dahil nga ng 5 minutes, putol na tabi sa tubig. Paano nga makabulos? Iyon man ang mga reaksyon kan sa tuya, tabi na mga parantabay. Okay. Oras natin, mga tugang, iguana po kita ki 14 minutos bago po magabot ang alas 6. Good morning ka, alas 9, nin pagkaaga pala. Good morning tabi kay Father Noli Alparce. Councilor Noli Alparce, dyan po sa Bakakay, Albay. Dre, maray na agatabi sa imo. Ang mga istorya, mga tugang masunod. Makalipas po ang iba pang mga patalastas, tigdi po sa DCGB, sa programang Anhapot, ngunyan pong aldaw. Magbabalik po kami. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang oras hatod sa Indokang, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka-move
move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best poon pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kung banwag. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na patabaan kulangi. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratt Siambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth
PhilHealth Action Center, area code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-i-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba! Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kinap, meron pa ba? Asim Kinap ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o di balik kita mga tugang sa programa. Yan panal si Stinger takan operation on the sun. De ko na ko adigi. Pakihanap po na ko niya umpa. Baka na-delete na ito. Anyway, mga tugang Jarabanggi, magdarangog-dangog lamang kita, mag-orestorya lamang kita kan mga sitwasyon sa palibot. Mat programa akong alas 6:30. Hanggang mga 8:30, pag 8:30 si Pio Man, hanggang mga anong oras kita na nag-sign off na tabi? Alas 10? Ano? 10 tunog. Ano mga 10 gayon? Okay na, kung dahil mga darakulang pangyari sa palibot.
Maguro istorya lamang kita kan mga sitwasyon sa mga sementeryo. I-report na lamang. So ano yan? So ano yan mga pangyari dyan? Pero sana po maging makayon-an sa tuya na selebrasyon kang undas. Ano yan? Tabi and saro yan sa mga ilinguntan na para po sa kay pangaluan kan sa tuyang mga kan mga kalag na inot kan mga tawo na nagadan mga tugang mayaon na po sa ikadawang buhay. Okay? Maparam na kita talas 9 na. Darangugan lamang kita. Yan na alas 3 naman. Yan naman na alas 3 mga tugang sa programang Pink Yun Mo Baby. Duman naman kita magdarangugan paghahapon para po sa butuntan mga istorya sa satuyang kapalibutan. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Anhapot. Ano nga ning hapot?